Hello, tunia ka gen nop pen, mi pawlkhat kum tam khit cianga maw, 50 kim, 45, 50 kim cianga natna tuamtuam, zunkhum, sikhum, sikhang cih khawng, thaguina cih khawng suak thei maw. Tua dante bang hanga piang hiam cih maw, nam nih khawng gen ni maw. Tua khit ciang bang hanga piang hiam cih khit ciang, tua khit ciang le bangci kidal theih ding tua gen ni maw. Tua, ko exercise lam tawh, Exercise View maw, Exercise View ka siate'n hilhna tungtawna sharing hong bawl hi. Tua lamte bangci muhkhiat hiam cih leh hih natnate pen, zunkhum sikhum hih natna tuamtuam i kum tam ciang bang hang piang hiam cih tuate pen miuyu laih maw. Guizui a piang natna hi thei maw. Pawlkhatte pen guizui a piang natna hi thei. Tua guizui a piang natna hi thei cih ciangin ah bang, ei i kidop siam man zong hi lo maw. Guizui a piang ngiat natna pawlkhat om maw. Tuate peuhmah ahih leh bel ei i kidop siam man le ei i kikep siam man zong hi tuan lo in ah a lulu a ong om thei maw. Nambat khatna ah, nambat nihna ah i nek i dawn, i nek i dawn i kikep siam loh mana, i kum tawm lai-a, i cidam lai-a, i nek i dawn sung pana cidam an lamte ne lo in ah, cidamna tawh a kituak ding thei gige ne lo pawlkhat om. Pawlkhat cianga a theih loh mana ne kha om. Pawlkhat cianga i nuntakna sum le pai haksatna hanga a lo thei lo a, a kine om maw. Tuate hanga zong natna piang thei maw. Tua ahih leh tua dana a piangte bangci kidop theih ding. Tua dana i kum tam 50 cianga a piang dingte pen i kum tawm lai, i dam lai-a bangci kidop theih ding hiam cih leh i kum tawm lai-a ahih theih leh i an i nek cianga a al lua, a thuk lua, a thak lua cihte maw. Khiam ding ahih theih banga khiam dingin ah cidam an namte tel siam ding ne ding maw, ahi theite ci ni. A lo thei lo i nuntakna sum le pai haksa lua a, a lo thei lua nekte bel thu khat hi maw. Tuate bel hi, tuate bel a tuam ci ni maw. Ahi thei liaite ahih leh cidam ante tel theih dinga, nuntakna a ci ni ahih leh, a cidam ante maw, a tel zo ding a sente ahih leh a cidam ante tel ding. Tua khit cianga, cidam ante nam khat tel ding in ah, tua khit cianga nam a nihna a pen exercise bawl ding maw. Gentehna ah cidam ante tel ding in ah an le tui nek le dawn ah a kidawm siamte, ni khat ah ama pumpi a ding a kisam zah a khum, a al, a thuk, a thak, tuate pen a ciangtan limit a a ne siamte bang ahih leh bel exercise a bawl kei zonga thau lua cih khawng om lo in ah natna in bawm lo maw. Ahi hang tua dana kidawm zo lo lailai in ah exercise i bawl loh tak cianga tua teng pen ni khat a i pumpi a ding a kisam a khum, a al, a thak, a thuk cihte pen, ni khat a i pumpi i kisap zah calorie vala tuate a vala i nek ciang tuate pen ni khat khit ni khat na kikholkhol, na kikholkhol, na kikholkhol in tua pen i pumpi i muscle maw, i thagui i thatangte, lohsiamuh om lo in ah tuate a kikholkhol tak cianga tua teng khempeuh in tua a val ni khat a a kisam zah a pumpi val a nek, a thuk, a thak, a al tuamtuamte in ah i thagui sung, i si i sa sungah mun na lai in tuate in pen i kum tam ciang tuate pen natna a ong suak ci maw. Natna ong suak in tua dan cianga pen i kum tam khit cianga hi leh 50 bang i val cianga kituan tual pian pan exercise bawl nading zong ong lem nawn lo. Pawlkhat in zong bawl zo nawn lo. Pawlkhatte cianga, bawl zo nawn lo in zatui zaha bek nisim ne den ta in ah, lamsiauh ciang nangawn haksa a sa om ta maw, kum 50 khit ciang. Tua ahih cianga kum 30 kim le 40 nuai a pha laite in pen hun lap lai maw, bawl ding thupi mahmah hi cih khat hong hawm sawn nuam ing. Exercise i a thupitna pen pumpi hoih ding, mel hoih nading hi masa peuhmah lo, i pumpi cidam nading thupi ngiat hi. Kei bang ka cidam nading ahih man a hanciam, ka thagui na dam, ka kawng na dam ahih ciang kei bang nisim, kal khat a ni thum maw, ni nga peuhmah hanciam hing maw. Tua ahih cianga, a tam bevapi ni khat a nai tampi na pan zo kei, ni khat a minute 10 pan a pan ding, tua dan a hih ding hanciam huai mahmah hi. Tua khit ciangin ah kum 50 bang i phak ciang tua natnate nei ding. Gentehna ah thagui na, zunkhum, sikhum, sikhangte bang ong suak ding in ah kikem lo veve ding, lam bek siau lo ding, exercise zong ci nai kei ni, lam bek siau, ni khat nai lang bang lam siau lo ding in ah, nek le dawn bang kidawm kei teitei, nisim in ah cidam ante ne lo in i om leh bang cianga lauhuai hiam cih leh, liphiat piang thei maw, liphiat piang thei, a caw thaing, Kawlten a caw thaing kici maw, a caw thaing, thagui in na sem lo. Nisima licing khan i bawl a i khut i cihcih theihna khawng pen en a ngeina sa kha e. Nambat khat bel damna pen Pasian ahi maw, damna Pasian hi. Nambat khat pen damna khempeuh Pasian kiang pan hong pai. mipi, mi lam pan i kikip theih ding te cihna hi maw. Pasian a um lo hi lo kai maw, kei pen Pasian um ngiat, nambat khat damna, nambat nihna i pumpi Pasian in ngaihsutna ang pian tua tungtawn a ei le i kikip theih ding cih hi hi. Ni khat a na khut hi cih hi cih i hih theihte pen hih zelzel kul e, i hih kei le hihte pen a ngeina kisa na hi lo. Hi cih i hih loh cianga i thagui le i guh le i tang le i muscle ten pen i hih vet loh ciang kum 50 bang i hih vet loh ciang tuate pen zong damdam a na tuantual in tua tengin pen a hih thei nawn lo bang e. Na kimatcip thei ci maw, na kimatcip thei ci. Tua mana exercise a thupitna maw. Tua mana na kimatcip thei a ngeina banga tuat lo ding, i khut bet theihte khong a ngeina hi peuhmah lo. Pawlkhatte pen a kum tam cianga tang zo lo khut a beng thei lo om maw. Natna tuamtuam hanga ai zong ai ke, a caw thaing cih khongin khut beng thei lo. Tua i ciang na khut bet theih lai, na khut lap theih lai, hih na tat theih lai a, na hih zawh lai a exercise ni khat a minute 10, 15 peuhmah hanciam a hih sin leng i kum tam cianga ong piang thei ding natna pana ong dal thei ding lampi tua bek om hi. Kum tam cianga a piang thei ding natna cih pen kidalna ding om lo. Nambat khat damna Pasian bek hin, tua lo pen leitungah kakuaisi nunga zong khat vei gen khin ina, kakuaisi om ngiat lo maw. Tua i cianga, gentehna bangin ah hih bang natna zunkhum sikhum le sikhang tawh, a nei khin peuhmah in ah nek le dawn peuhmah hihte pen a mit a ngah khinte in a mit piak nading lampi om lo, nisima na pumpi ko let loh shamuh kisam, nambat khat, nambat nihna na nek na dawn sim ah mi cidam pongmante i nek banga ne thei nawn lo. Kikip kul, a li, a khum lua, a al lua, a thak lua, a thuk luate pana na kikip kei leh tuate in ah a sia pen bang piang thei hiam cih leh, tuijaw sungah na, a tua a natnate in ah i sigui sungah mun la ta i cianga maw, a kisam lo, lamet lohpi a liphiat piang thei vat maw, lamet lohpi a khuaphawk lo khong piang thei vat, pawlkhatte cianga ihmun ihmu suak cih khong piang thei vat. Tuate pen i theih loh kala i sigui sungah tuijaw le patmuh, tui le patmuh na man nawn lo in ah ihmu kim lai khong, a na ihmu suak maw. Tua pen natna a kichek cianga la a ihmu suak kici ziau in ah natna kithei lo cih khong maw. Pawlkhat pen a dang tuamtuam hangin zong om inteh, a dang vai tuamtuam hang zong om inteh, ahi hang pawlkhatte in ah bang hang piang thei hiam cih leh hih zunkhum sikhum le zunkhum sikhum sikhangte hanga zong tua dan teng piang thei hi. Lauhuai mahmah ahih manin ah i cidam lai mah in i dam nading hanciam ni cih khat maw, tua khat hong hawm sawm nuam hi ngei. Lungdam ei, Topa thupha, na ngaihsutna tawh kituak kei leh ngaihdam bawm a maw, Topa thupha, lungdam.